Inilah enam anak Sunan Gunung Jati. Pernikahan Sunan Gunung Jati dengan enam orang wanita, ada yang menghasilkan anak, ada juga yang tidak. Adapun anak-anak Sunan Gunung Jati adalah sebagai berikut. 1. Pangeran Jaya Kelana adalah anak Sunan Gunung Jati dengan Rara Jati, merupakan anak tertua Sunan Gunung Jati. 2. Pangeran Brata Kelana adalah anak Sunan Gunung Jati dengan Rara Tepasan. 3. Ratu Winahon adalah putri Sunan Gunung Jati dari Nyi Mas Kawunganten. 4. Pangeran Sebakingkin atau Maulana Hasanuddin adalah putra Sunan Gunung Jati dari Nyi Mas Kawunganten yang kelak menjadi Sultan Banten pertama. 5. Ratu Ayu Wanguran adalah putri Sunan Gunung Jati dari Rara Tepasan. Kelak putri ini dinikahi oleh Sultan Demak II, Pati Unus. 6. Pangeran Pasarean adalah putra Sunan Gunung Jati dari Rara Tepasan dari perkawinan Sunan Gunung Jati dengan Nyi Mas Babadan. Nyi Mas Pakumwati dan Ong Tien tidak memperoleh keturunan. Wallahualam.